بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Kwezi mtukufu mwananya gouverneur Anisi Shamsidine, kwezi sheikh wahangu, Sheikh Afretan, kwezi bwana secrétaire général, ma chef waheze parti zahe G10, wananyasi, ma militant waheze parti zilo pvanu zontsi pia, haswa ne parti Soma ikao ngiyo yarenga funvu. Hanyu ntsi ra washe ra waume, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inu sharafu nkuu, wanikwa uaminifu no wanama, madhwamana wahezo parti, hau ndo waka vote, ne ma chef de parti wahe G10, ndenge ye hazi inu, niyendese ha muda, ndjokaya hautsaha edhwamana inu yeni mndru yadjuwa yahisi wo udziro wahayo, yairumishe haraka, yairumishe ha undro, ifanya ka umuda wahe hazi ngudjo ka mwaha mdzima basi. Nge sharafu isho, ngamrishilo marahaba wanama, wanikwa uaminifu. Wadja unu wambe ka wandri hamzo mdziro, mana ho mndru shinda yatsohantsi mkontsi wa mwando, yahantsi barnamaji ya mwando, yafanye hazi yahundre na mavuna harumwa mwaha mdzima, iyo tsi ndrongoo. Sha ngamina twamaa, ka izo ngazidjo parihaniha, hena mna ika ndo randisa umdungano wahatru, ulo na mezi ya kamili, zaidi ya mezi 6, ya umshiliana, na ubadiliana fikra, na ukinaiana izo ka urifanyao, hata ridje waswili siku leo. Ngamina twamaa ya ukaya omuda wa mwaha uwo, ngudjo shinda ufanye hazi ya maha 5 he kiasi ko ufanya hazi, inshallah. Na umweshelezani, uka pvanu osiku wa leo inu, pvanu kaudja randise gayo, baada ya mbio razenda dingoni pvanu. Na twamaa ka pvanu ngaridjo handisa ndro, insha Allah, ridje rihise ndro, insha Allah. Ha ufupvi, sisi G10, ngamdjo usa isho hindri G10. Groupe de 10 partis. Sha ngamdjo ka ilo tsi dzina la kisiasa hata. Rifanya kusudi ritsidjinike dzina la kisiasa ka sisi nde AMP, Alliance de la Mouvance Présidentielle. Na heni mndru kadjelewa ukaya G10 yo nde AMP, na redjeyi ho shioni. Sisi ndo ahaku wa uhimisa ye AMP, haka sisi nde rilo ma actif. Ze parti zindrwadji wo ngwao na dhwamana, ilo ndziro aka wo ndo waendesa we daula konkodeni, wo mawaziri, wo madirecteur, wo maconseiller, kwatsina ye nafasi ya ufanye siasa ya lazimu ifanyiwa isaidie mndru wahe daula. Yo nde mana radjimisa sisi, rike ndo éveil, rike ndo conscience, rike ndo magardien, sha rike makombata wadjau, wahe ezi kao ndo rais Al-Imamu Azali yaendesao, riwaswilishe usoni, inshallah. Eni yatsuka welewa na elewa apvo, sisi G10, sisi AMP. Hasibabu ya izo, eni mndru djwamba enge yapvo mkaudjikantsi hali yo za barindi. Ono, sirika handza ike ya ezi irumao, itsike ezi ilo rukuni. Sha ezi ilo hashi, rika handza ezi irumao, itsike ezi ikao ketsunda uaminifu. Na iyo nde mana ka baada ritsanganya sisi, rifanye geste ya uaminifu wandru wadjo helewa ukaya, yo nde ngayo mwando yahatru, riparana, rirenge amini kwa ujumwa ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, rirenge amini ya ukaya ye dhwamana ya irenga, inu dhwamana ya uwaswilishe barnamaji ikao nde muhe daula ya ipvauso, inu dhwamana ya hwendesa usoni ze natija za parihani harumwa ye ze assises za février 2018, hauka iyo nde hazi wakomori pia waifanya pvamwedja, re madhwamana wa siasa, re société civile, re wandru wa dini waifanya pvamwedja, wakubali ukaya iyo djo heza Komori usoni. Apvo nge rirenge dhwamana iyo ka ngaridjo ka wanilia zihazi izo. Zinkosurwa ya zitrendwa za kisiasa, zinkosurwa ya zitrendwa za daula, za ngoma daula, sisi ndo magarde kazi ifanyishiha. Apvo, iyo nde démarche yahatru tsi nyindji. Hayini mndru atsoelewa na keravi yaelewe. Kakarina udjuwa, rikena ezi, ribuliye ilo sihwa, rikena ezi, ribuliye ilo rwariwa, rikena ezi, wiyo, wiyo isiwe, karina udjuwa. Ngeladhimu rike, si ndo rilamuwao, riende mbio iyo, hata rihundre natija. Eka ezi nkedja waswili, si ndo handani ridjo la hasara. Si ndo ridjo uzisiwa, djumwa mbaba na wakati ula ka, sontsi piya, sisi madhwamana. Na baada hurilo madhwamana ngaridjo uzisiwa, idhwamana ikao ndo ritekeleza, amkarina udjo hulala pvatsu pvatse mihono ritoshele. Wenge, le 19 laho mwezi wa décembre, ze parti kume izo, mazefu hao, rihondra no retaji. Rende risinyi katiba ikao, le katiba ilo, omuhimu wahalo ndizo, likao usheleza ze mbio razenda. Randzi wakati Président Azali yevotewa 2016, hata ridje rifanye assises, hata ridje rihentsi mikontsi ya randzi gouverneur na président, hata ridje rihentsi mikontsi ya ma député na ma maire. Eze mbio razenda zontsi piya, rikandza risheleze ka ze mbio izo, ngeladhimu zitswela djau bahi. Sha ngeladhimu zihimiliwa, zizaye marunda tsena. Wakati raswili pvanu, en 2021, eshabakiya ye daula hutiya zitrendwa. Sha emikontsi ya kidaula se kantsi piya. Rivoti rais na magouverneur. Rivoti madéputé na mamaire, kapvatsi voti tsena. Apvo sho rilindao 2024, ka ngapvo tsuka ufanya voti ya maprésident, président na magouverneur tsena. E wadjibu yahatru apvaha ndo hantsi hazi ifanyiwa. Ndo hantsi programme ikao ngadjoka sababu 2024, ridjo rifanye bilan, e bilan iyo, rirehemlwa hiyo, rinkwana uaminifu tsena, rendelee na mandat sa tsena, insha Allah. Apvo nge, e hamu yahatru kandiyo, pvatsu rika hwandza, waramba sisi ne ma avant-garde, rinkane amini, ritsidjo redjei nyingoni, rinkane amini, ili wandru wadjo rinka uaminifu, wadje waringariye harumwa mbwana inu ka inu tsi hatru asishe, inu hatru wangontsi piya. Iyo nde hadafu yahatru, na iyo nde azma raka wenda, na uwo ndo mwendo riwendao, insha Allah. Ika muhimu reshelezane, ika muhimu reshelezane. Edhwamana inu tsi hangu amichi ya mduni. Ndjiko ladhimu kena wana ma vice-président wayili, premier vice-président na deuxième vice-président. O wakati kodjeshele waribe nafasi, ratimize hazi iyo, ramdjulizani pvanu mwadjuwa ukaya, ngamina premier vice-président na deuxième vice-président, wo parwa fulani na fulani. Sha ngarimnikani uaminifu. Uka karina wahiri redjei Moroni hata pvandzo djindji, arihundra shwabaha officiel, rimnikeni emadhwamana wao. Djana mnikao, ngasina secrétaire général. Secrétaire général hashinda afanye hazi yahe, ha muda mfupvi, mdjulizi wa pvanu, wananya, ikao ndo wafanya hazi, ndawo nayi, harumwa secrétariat. Wao pvo ritsanganyiha ngarifanya ubiro, ikao ndedjao, ilorenga ze programme zahatru, emwelesheyani. Wao ndo wandru lindao, wamtsengeleni, harumwa yezisiwa, harumwa yemabavu, ze préfecture, harumwa yemidji, ili warecense wanashama piya wa hize parti zahatru, walio harumwa yemadjirani ya vumbwao, wawakurubishe, wawanike hazi wafanye, wadjo walinda na résultat za hazi kabla wadjo wanika wafanye. Namna ikao, heni wakati ridjoka uladhimu, rende harumwa consultation ya voti, ridjoka kartsina wakati wolatsa, wandru wastahiki wahime ngwao yapvo, wandru waladhimu watreze bulletin ngwao yapvo, wandru waladhimu wafanye campagne ngwao yapvo, sha kartsulatsa wakati. Sha kabla ya voti, zontsi piya, wandru wahwelewa hazi rifanyao. Waelewa ye enjeu rayirenga, neze engagement ngwao yapvo, udjo wandji hazini, harumwa mabavu yahatru, hata waeneze ze fikira zahatru, waeneze ze mbwana zahatru, waziwane wao. Nge etwama ngapvo, insha Allah. Ikao bidi ntsike mle. Nami ntsina uka mle, au kaya ngamwishiyao, ngidjo ladhimu ridje harumwa étape ya sa tsena, isadjo compléter équipe, équipe yo ritsanganyihe, rirongowe hadjila sa tsena usomwani. Apvo nge, ngamnunge shabashi, nimwambiyeni ukaya handani ngaripveshelo marahaba. Bwana gouverneur Anis Chamsidine. Wala kana urantsi umbeshela marahaba ini sawa. Mana uwo ndo mshingi. Kanzi wakati randiso fikiri ze mbwana zinu. Na uwo ndo mshingi wa kweli, akao ende mndru ulo na funvu la ezi ya daula, ikao ndo udjo tsongeza ri aminilwa, uka pvanu kweli ngariwaniyao ye ezi ya daula inu. Nge tsi ndaye, tsuno pvanu si wandru randzo rifanye opposition. Nge tsi ndaye, djo pvanu si wandru ratsuridhiwa ba karidjanika wo mkate rala mbapvi pvatru. Nge tsi ndaye, na nge tsi ndaye karidjo hundre shwabaha shinu, sha ukaya ye mbwana yahatru, yene, harumwa ye masiwa, yone kaka inu mbwana yahe Komori piya, Sha itso mubisi wala wangazidja walo Moroni, ngwatsungula mayele, wedjuwa mbezo ndzao. Apvo nge ngarimbisha marahaba na ushukuria ze juhudi zazo zontsi pia, ikao miongoni mwa ze juhudi za tsasi. Hadja harikala ntsi za wayi wayi, kadjaona ze dhwamana ndziro yalo nizo, sha hadja haka ntsi wayi, randzi juzi, hata djana, hata leo, randzi wakati ya déplacer yadja Moroni, harumwa e signature ya pacte, apvo nge namkeradhi, ba karina uhisa, umumbishila marahaba, inshallah. Raye, ro wandru mzingiza, umsaidiao, ze dhwamana, inshallah. Baada nzo shukura izo, ngarirengao shabaha shi, honda ratimiziza. Ha sababu yaho mwaha wa nyumeni rwandisao, kao baishe mtsuru mwaha wahatru ko waza, si waza he hijra. Sha ngo mwaha ikao pia ngwafanyilo hazi. Ha sababu yaho mwaha unu, ngaresho, nge shabaha shinu, awalan, rimbushiriye mwananyasi Anis Shamsuddin, gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani, mwaha mwema. Rimweze dua, Mwenyezi Mungu yambe kabuli. Yamfunguliye eza fungwiha zontsi pia. Amin. Yadje ashinde yahakikishe ze azma zahahe yakawandza azihakikisha mwe shisiwa sha Ndzuwani. Amin. Shike picha, inshallah, yadje yahakikishe za saha harumwa e daula ya Komori, inshallah. Amin. Hezi baraka za huo vikao, walala harumwa entsi inu, o watukufu, wakahura Mwenyezi Mungu, e dua yo Mwenyezi Mungu naikubali. Ngarenge shabaha shinu wadjao. Rale mandza shuma Mwenyezi Mungu. Rimwombe yakubaliye mwananyasi Al-Imamu Azali. Umuri mle. Amin. Na twamaande. Na taufiki djumwa izo kauli yafanyao. Omwaha unu ngarimbushiriyayo uke mwaha wa mabadiliho mema, insha Allah. Amin. Mwaha wa réussite, insha Allah. Na sisi, yapvo ngariomba we dua, sha ye ngo ndziani, waheze ngo izo zontsi pia. Hauka miongoni mwa réussite, yadjoka ihundru, handani, ndo utsofunga tsa ndrondrondro ele tengwe lahahe, like tengwe dzima, liwana umbwana ndzima. Haka urongoa wajuzi, ho munasaba wa mwaha unu, hamba ukaya ngombo Mwenyezi Mungu ke unu mwaha wa ouverture. Basi mwaha wa ouverture wa, insha Allahu, sisi ndo mlango wahe ouverture, sisi G10, haka si nde ridjoka sababu, handani, hondani, rikentsi ha ukweli, rifungazane matsa, riduwaze heli tabu rilo nizo, rirongoe djidzi, ha kalima dzima, rende ha mwendo mdzima, insha Allah. Sisi ndo mlango, insha Allah, wahe ouverture iyo, haka ngarombo Mwenyezi Mungu, eke daula inu, daula yaho wana wa Komori wontsi. Eni ulio harumwa yezi, na eni usoutenir yezi, ike apvo ngena mashishiyo, na matso nguishiyo ngwangalio, eni nanya utsi harumwa yezi. Ike inu ezi rirumishao e daula ya Komori, ho jumla hanu wana wa Komori, insha Allah. Bonge sisi ngarombo Mwenyezi Mungu, aripve taufiki ye, ke si ndo mlango wa hundjia, heni mndru yabidi yadje yasaidie ezi inu, idje iwaswili, insha Allah, iripve marunda, ne tama ikao ndo rakaniyo sontsi pia. Apvo nge hasibabu ya izo, ngamdjoka radhi, nitsengeze zindji, mana mwananyasi Naila Bakar, Ngazidja eka handisorongoa, ekazi ya umoda, wa umoda. Ila pia, ila ndi exercice ya imila na ntsilo mabangweni hula, nishatsonga. Ya wesi wa sababu nilitsanganya ne dhwamana yahe siasa, nilitsanganya na dhwamana ndo djina yahe baro, oke kamdru handisorongoa, wala mtso bise mihono hata mkazia. Nge ya mtso mtsahani radhi, nizie yapvo, insha Allah, nahomba Mungu, hamarasa tsena, ke mkontsi wahatru, mkontsi wa urehemlwa, neze niya razitia pvanu, ke niya za inswaf, neze azma razirenga, Mwenyezi Mungu arisaidie, rione taufiki djumwa izo, ike haini saridjo wanana, riwanane ha furaha, ne heni saridjo kandisa mwaha, randise mwaha ha khair, insha Allah, ke 2020, yarivira nyumoni, neze hasara za wandru wahafa ha windji, na mabwadi ha windji, ike haka zawo, neze tabu zawo, randise ndo 2021, insha Allah, yarifungulie ze neema zahe, insha Allah, ike mwaha mdzima wa hazi ranikiwa, ufanye na maha kumbe ya hazi, insha Allah, katili utimizi, wananyasi wadjo regeza dhwamana zinu, wakena furaha na fierté ya wandru kawo warithisha uzo dhwamana zinu. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tengwe tukufu, urde halo mjua wamba wakati unu pvani, kakula discours ya kulazimu ifanyiwa, ifanyiwa. Apvo wami nde ndenga ushabaha,